Bemar bai chopropjaknai lukurokni sak naikolmung rinani bagwi sep naharkha Indian Council of Medical Research. Tabukswk jora hakotorni kaibrwi hangkorno chonghorwi naharkha. Aboni bisingo Tripurani Gumoti hangkorno chonghorwi naharjakha. Hasteo a samung bai gwdaljak tongo Delhi ni Professor Nikhil Tandon, CCDC ni Professor Doctor Prabhakaran, ICMR ni sak naikolnai Ashok Grover tei ICMR ni Doctor Rupa Shivshankar. A salo Agartala Press Club o kokthum panda khlaiwi a samung bwtangni kokrokno sakha AIIMS ni sak naikolnai. Kwtal khe scanning, dialysis tei sak naikolmung bai khlaiwi tamo bemar wngkha abono sawi mannai. Joto hakotorni bisingo hasteni kaibrwi hangkoro o samung bwtang chalok khlainani gosimung naharjakha. Council of Medical Research, उनका एक ये इनिशिएटिव है, इसे हम National Health Research Priority Project कहते हैं। इस पे 14-15 ऐसे प्रोजेक्ट हैं। ये प्रोजेक्ट गैर संक्रामक रोगों के लिए इनका एक इम्पॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, जिसमें जो non hospitalised patient, जैसे ओपीडी के जरिए जो क्लिनिक में दिखाने आते हैं, उनकी हम कैसे इलाज, उसको कैसे बेहतर किया जाए public health care institutions में। तो उसके लिए हमने, और ये जैसे बताया साहब ने अभी कि चार जिलों में ये कार्रवाई करी जा रही है, एक त्रिपुरा में, एक आंध्र में, एक महाराष्ट्र में और एक हरियाणा में, और एक common strategy evolve करी जा रही है। Kokthum pandao CCDC ni Doctor Prabhakaran, ICMR ni Doctor Ashok Grover tei Doctor Rupa Shivshankar bo kok narwkha. Bureau Report, Kok Khorang.